Mawu dɔ fe. Akɛ akpakpa, wɔmiida bo shi akɛ leebi nɛɛ, ogbele wɔ fɛɛ. Osɔɔ akɛ gbi kome efata wɔ. Gbii lɛ ni oha wɔ babaoo lɛ, afii babaoo lɛ fɛɛ he ekoŋŋ. Nuŋtsɔ, wɔmiida bo shi akɛ susumɔ ni okɛwo wɔjwɛŋmɔ amli, ni wɔsusu kɛha wɔ Ga nɔyaa kɛbashi ŋmɛnɛ, oye obua wɔ, ni oha wɔbua wɔnibii anaa. Wɔkɛbaaha jeŋ fɛɛ, ni mɔ fɛɛ mɔ ana. Ashwie wɔ Ga hiɛ shi, Yehowa, akɛ ni osumɔɔ akɛ Ga hiɛ ashwie shi hewɔ, oha wɔ nilee kɛ jwɛŋmɔ ni wɔkɛtsu Ga he nii. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔbaafee press conference, wɔmiibi bo ni obahe sɛi ni ota shi yɛ wɔteŋ. Yehowa Nyɔŋmɔ, wiemɔi ni sa fɛɛ, nitsumɔi ni sa fɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni sa akɛ afee lɛ, Nuŋtsɔ, wɔmiibi bo ni okɛduro wɔ. Ha wɔwiemɔ aya shɔŋŋ ni etsu nii yɛ bo diɛŋtsɛ ohewalɛ naa, ni okɛsaa Ga oma shi. Ataa, wɔmiida bo shi akɛ obua wɔyi naa, wɔyi babaoo nɛɛ anaa kɛba biɛ. Mɛi komɛi hu yɛ ni eko amɛnyiɛ gbɛ kɛmiiba. Nuŋtsɔ, obamɔ amɛ fɛɛ kɛbashi wɔnɔ yɛ toiŋjɔlɛ mli, ni oha wɔnitsumɔ nɛɛ ni wɔbaatsu lɛ eya nɔ koni esa ohiɛ. Kaa kudɔmɔ ko, kudɔmɔ ko miifite wɔ nɔ ko. Kaa hegbeyie ko miifite wɔ nɔ ko. Nuŋtsɔ, nɔ ni eho eho, nɔ ni baa, Yehowa, wɔmiibi bo ni ofata wɔhe, ni wɔkɛtsu he nii, ni Ga ama shi jogbaŋŋ. Bi bo enɛ kɛtsɔ Yesu Kristo wɔ Nuŋtsɔ lɛ gbɛi. Amen. Ofainɛ, nyɛhaa wɔtswaa dɛŋ waa wɔhaa wɔnyɛ Maŋ Grace. Wɔmiida lɛ shi. Enɛ wɔshɛ kɛbaha otsaami. Nɔ krɛdɛɛ hewɔ ni wɔyɔɔ biɛ lɛ, ekɛbaaha wɔ. Ekɛ etsa nɔ agbɛnɛ eha onukpai, nyɛyiwaladɔŋŋ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Kɛ ŋkata naa ni wɔ. Yɛ daa wɔkɛha. Shi wɔŋtsɛ bo, koni ojɔɔ nɔ oha wɔ. Kɛ ojɔɔ nɔ oha wɔ pɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee lɛ, eye momo. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. Ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Jufɔ, Niimɛi Jufɔ, Naamɛi Jufɔ. Abiasuma. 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 Abrekedi afatsi. Amuayao. Bonio. Bonio. Nii Sɛŋkɛ webii. Tɛ Kponu kɛ webii. Dudɔ. Naa wɔtsɛɔ nyɛ fɛɛ. Nyɛbaya daa nyɛnua. Nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Ntsɛ Naa Eboso, bo miisa. Bo miitsɛ bo, ni obahe daa ni onu, ni okɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Ntsɛ Osɔfo Klɔte, Ataa, bo kɛ efite lɛ, ni osa. Gbɛtswaa nɛɛ wɔmiibi bo, ni efee, ni efite lɛ, ni osa oha wɔ. Naa Kɔɔle aboyoo, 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 Samfre kpokpo, aho, gbɛtswaa nɛɛ ofufɔtsei enyɔ, ehiaa wɔ, ni okpɛ wɔ yɛ osɛɛ, ni okɛ wɔ adamɔ Tɛ Saa wulu lɛ. Okɔmfo Lomoko, gbalɔ mli gbalɔ, Aku Ɔkɔ kɛ webii, nyɛtsɛɔ nyɛ, nyɛbaya daa nyɛnua, nyɛkɛ jɔɔmɔ jurɔ ajɔɔ wɔ. Jeee nɔ ko ni. Shi kɛ ayɛ maŋ, Aku Ɔkɔ ni feɔ ni maŋ eya hiɛ. Be saŋŋ nɛ, ni wɔ Ga Maŋtsɛ, ni ji Boni, Nii Tackie Adama Latse the second. Ni akɛ lɛ ta sɛi nɔ nɛ. Baashɛ afii 8 sɔŋŋ nɛ, government ni ba, lɛ hu ebɛ bato lɛ maŋtsɛ. Ejaakɛ lɛ president lɛ ni etee yɛ diɛŋtsɛ, ewie akɛ beni 2016 ni eba, Kɛfi yɛ jeee maŋtsɛ. Wɔ bɛ ni tsɔɔ akɛ lɛ kɛ lɛ bata nɔ. Wɔteŋ mɛi komɛi wɔkɛɛ ataoɔ maŋtsɛyeli ni akɛkpata gbɔmɔ adesa hiɛ ni akɛgboi. Wɔ wɔŋmɛ wɔtsui shishi. Ŋmɛnɛ niimɛi kɛ naamɛi eshɛ be ni wɔbaasaa wɔkɔ wɔ mama kpakpa koni wɔbu. Wɔ wɔbaafee press conference. Wɔ naa wɔmiibi nyɛ ee, naa ni nyɛkɛ wɔ ayɔɔ bɔŋ ee, ni nyɛkɛ wɔ abɔɔ bɔŋ ee, atswa kpe wɔnɔ bɛ mli. Nɔ ni wɔbi lɛ kɛji aha wɔ gbɔmɔtso hewalɛ kɛ wala ni sɛɛ kɛ, kɛ wɔyɛ enyɔ nɛɛ pɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni wɔbaafee lɛ, ebaaye emuu. Tswa omanye aba. Yoo, midamɔ Nii Jaase kɛ onukpai fɛɛ naa. Wɔha nyɛ fɛɛ omanye. Nii Jaase kɛ onukpai fɛɛ, amɛkɛɛ amɛha nyɛ omanye. Bɛ leebi nɛɛ, wɔyɛ naabuamɔ yɛ biɛ nɛɛ, jeee fɔŋ ko. Nɔ ni kɛkɛ ni yɔɔ mli pɛ ji, akɛ aye ŋkpai lɛ ni awie lɛ, ni Nii Amugi tsɔ esɛɛ, kusum naa, ato maŋtsɛ, ni ji Ga maŋtsɛ, agba afã. Ni gbɛ nɔ ni atsɔ ni akɛtoɔ maŋtsɛ, atsu fɛɛ pɛpɛɛpɛ ni akɛto lɛ. Kusum ni sa ni afee, eko eshwɛ esɛɛ, afee fɛɛ pɛpɛɛpɛ. Etɛ sɛɛ nɔ. Ale kɛtee maŋsɛɛ fɛɛ akɛ Nii Tackie Adama Latse, eji Ga maŋtsɛ. Woji ni amralofoi taoɔ ni amɛkɛ lɛ atsu nii fɛɛ eye emuu ni sane ko bɛ he. Wɔta shi, wɔle wɔhe be lɛ, anyiɛ tui kɛ kplɛmii kɛba Nii Ga nɔ, jeee eko eko lɛ, sɛi shia aba akɛ Nii jie kpo. Kɛ wɔkai nibii ni ba yɛ nɔ ni wɔfɛɛ wɔtsɔɔ akɛ nɔ fɛɛ kɛ ekomɛi, kulɛ wɔ hu wɔbaate shi kɛkɛ be ni anu lɛ Ga etso. Shi kɛjɛ shijee lɛ Nii Ga ekɛɛ wɔ, kɛ wɔ ebote tsu mli ni ekɛɛ wɔ akɛ lɛ esumɔɔɔ he ni gidigidi yɔɔ. Gbɔmɛi akɛ yeɔ maŋtsɛ. No hewɔ kɛji ena yeɔ maŋtsɛ ni toiŋjɔlɛ bɛ jɛi, ona amɛ ni okɛye maŋtsɛ. Wɔlɛlɛ ni eba lɛ nakai lɛ, ebɛ wɔhiŋmɛi. Wɔ ko mɔ ko mɔ ko efeee nɔ ko. Nɔ ni mikɛ nyɛ wieɔ nɛɛ eshɛɛɛ 1 hour. No, akɛ mɔ ko eba, akɛ ato lɛ Ga Maŋtsɛ. Mileee ni sɛi tsu mli ni akɛ lɛ tee. Wɔle wulɔmɔ ni wa ni atsu ekusum, shi akɛ ato lɛ Ga Maŋtsɛ. Ni president kɛ lɛ miitsu nii pɛpɛɛpɛ. No sɛɛ hu lɛ, Nii Tackie Adama Latse, akɛ registration, nɔ ni atsɛɔ lɛ gazette lɛ, afee fɛɛ ni sane ko bɛ he. Lɛ hu, amɛhiɛ hewalɛ hewɔ, ayajie Nii gbɛi yɛ gazette lɛ mli ni akɛha lɛ. Bɛ wɔ wɔŋkwɛ, ni nɔ ko yɛ Ga, ni atswa ko tui ni afeko nɔ ko nɛɛ, gbɛfitemɔ ko bako. Ni Gamɛi babaoo kɛ kpɔi ni yɔɔ mli lɛ miibi akɛ, ah, ani ayɛ Ga Maŋtsɛ lo? Wɔteŋ mɛi ni wɔle lɛ, wɔkɛɛ wɔ wɔle akɛ Ga Maŋtsɛ ko yɛ, ejaakɛ wɔ maŋtsɛ abajie lɛ yɛ sɛi lɛ nɔ. Esaaa ni eja, ejaakɛ nyɛɛɛ okɛ enɛ aya amɛ amɛgbɛfaŋ. Wɔfee diŋŋ aahu kɛbata nyɔɔŋ nɛɛ. Be shɛ, agbɛnɛ onukpai ekpe, ni amɛkɛɛ ŋmɛnɛ esa ni atsɛ press conference koni awie, onukpai awie, ni ale akɛ Nii Tackie Adama Latse, mɔ ko mɔ ko kpako lɛ. Ejaakɛ ato lɛ kusum naa. Ekolɛ kɛ mɔ ko enu akɛ akpa lɛ, belɛ wɔ wɔle, akpako lɛ. Shi basabasa feemɔ ni wɔsumɔɔɔ ni eba, no hewɔ eta shi diŋŋ. Ga Jaase lɛ hu yɛ, amɛdamɔ esɛɛ gbaŋgbi, nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ pɛpɛɛpɛ. Wɔ ŋmɛnɛ wɔshitamɔ yɛ biɛ, abaagbala mli atsɔɔ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ, eko aya maŋsɛɛ akɛ wɔ Ga Maŋtsɛ, ni ji Nii Tackie Adama Latse, eyɛ wala mli. Lɛ diɛŋtsɛ ekɛɛko akɛ nyɛɛɛ eye, akpako lɛ, ni eshiko sɛi nɔ. Wɔbɛ wɔkpe yɛ biɛ nɛɛ, wɔmiiba koni abaagbala mli atsɔɔ nɔ fɛɛ nɔ. Wɔkpa nyɛ fai. Gamɛi yɛ nɔ ko ni atsɛɔ lɛ Timadiki. Mile akɛ oblahii abii kɛ oblayei amɛle. Akɛjieɔ toi. Mɔ fɛɛ mɔ atao eko leebi nɛɛ ni ekɛjie etoi. Bɔ ni afee nɔ ni abaakane, nɔ ni abaawie fɛɛ, ni eba mli krɔŋŋ. Kɛ otsɔ agbo lɛ naa, ni mɔ ko miibi bo sane lɛ, ni onyɛ okɛɛ lɛ anɔkwale ni yɔɔ mli. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Mikɛ mic lɛ baaha onukpai lɛ, koni amɛje shishi. Wɔmiikpa nyɛ fai, kɛ aje shishi lɛ, bi afee kpoo kɛ dioo, bɔ ni afee nɔ ni abaawie fɛɛ, ejaakɛ nɔ ni abaawie amrɔ nɛɛ, eya maŋsɛɛ. Nɔ ni blɔfo kɛɛ live lɛ, eya maŋsɛɛ. Kɛ Ghana kpokpaa nɛɛ nɔ fɛɛ, wɔmiikpa fai koni afee kpoo, ni nɔ fɛɛ nɔ aya nɔ pɛpɛɛpɛ aha wɔ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi. Agoo. So this morning, we are here on behalf of the Ga Jaase, led by Nii Yaw Tee Otoga the second, the Ga Jaasetsɛ. And this morning, I am here to present the press conference on his behalf. He's the one sitting right immediately on my right. So, press conference by Ga Paramount Stool Jaase on the unlawful and illegitimate usurpation of the Ga Paramount Stool by Kevin Tackie, AKA Nii Teiko Tsuru the second, as Ga Maŋtsɛ since the past 8 years, with the connivance of the former government of His Excellency Nana Akufo-Addo on Tuesday, today, 28 January 2025. Friends of the media, good morning once again. The Jaasetsɛ of the Paramount Stool, led by Nii Yaw Tee Otoga the second, the legitimate Ga Jaasetsɛ, has invited you this press conference to throw more light on the unlawful occupancy of the Ga Paramount Stool by Kevin Tackie, also known as Nii Teiko Tackie Tsuru the second, as the Ga Maŋtsɛ, through the connivance of outgone New Patriotic Party government led by His Excellency Nana Akufo-Addo, Addo Dankwa. Prior to the assuming the reins of governance by the New Patriotic Party government in 2017, headed by His Excellency Nana Akufo-Addo, in January 2017, the Ga Paramount Stool had a legitimate Ga Maŋtsɛ in the person of Bonnie Tackie Adama Latse the second, occupying the position since 2011, and was customarily introduced to the Ga Traditional Council by the Ga Jaase, led by Nii Yaw Tee Otoga the second, the legitimate Jaasetsɛ, on the 7th May 2014. The Ga Traditional Council, headed by Nii Dodu Nsaki the second, the acting president, having received Bonnie King Tackie Adama Latse the second, forwarded his enstoolment forms to the Greater Accra Regional House of Chiefs for gazetting, and Bonnie King Tackie Adama Latse the second, the Ga Maŋtsɛ, was duly registered into the National Register of Chiefs on 24th April 2015. Having been gazetted by the National House of Chiefs, the Greater Accra Regional House of Chiefs inducted Bonnie King Tackie Adama Latse the second into the membership on 17th October 2017. Later in December 2020, he was elected one of the five members of the House to the National House of Chiefs. Friends of the media, all this while, the acting president and the members of the Ga Traditional Council, with reasons best known to them, refused to allow Bonnie King Tackie Adama Latse the second to preside over the council as its substantive president, as mandated under the Chieftaincy Act 2008, Act 759, Section 13, Clause 1. This situation forced the late Nii Kinka Dowuona the fourth, then president of the Greater Accra Regional House of Chiefs, to write on 2nd May 2018 to Nii Dodu Nsaki the third to relinquish the position of acting president of the Ga Traditional Council. Despite this correspondence, Nii Dodoo Saki rather led members of the Ga Traditional Council to the Jubilee House, requesting the former president, His Excellency Nana Akufo-Addo, to give them a Ga Mantse, when there was already a legitimate and gazetted Ga Mantse, King Boni Nii Tackie Adama Latse II. The Greater Accra Regional House of Chiefs, sensing danger for the Ga State, invited late Honorable Ishmael Ashitey, then Regional Minister of Greater Accra, Honorable Doctor Jani Kotey, the then Council of State member, Greater Accra, and the then Greater Accra Regional Police Commander to an emergency meeting of the House on 16th March 2018 to discuss the Ga paramountcy issue, among others. After deliberation, it was resolved that the House, that is Greater Accra Regional House of Chiefs, should submit to the state officials mentioned earlier the legitimate paramount chief of the Ga traditional area per available records. The Greater Accra Regional House of Chiefs immediately wrote a letter dated 29th March 2018 to the National House of Chiefs in Kumasi, requesting them to furnish the House, that is Greater Accra Regional House of Chiefs, with the status of the Ga paramount chief for the information of the state officials as requested. The National House of Chiefs then, on 9th April 2018, replied to the request, indicating that the person whose name appears in the National Register of Chiefs as Ga Mantse, that is the paramount chief of Ga, is Boni King Tackie Adama Latse II, also known as George Tackie Abia, with a copy of an extract of the National Register of Chiefs. It will interest you to know that the late regional minister, Honorable Ishmael Ashitey, on number of occasions visited the Regional House of Chiefs at Dodowa to address the house, which brought him face to face with Boni King Tackie Adama Latse II. The Ga Mantse as a member, but yet refused to acknowledge Nii Ga as such. Although the National House of Chiefs, through a letter dated 9th April 2018, has confirmed Boni King Tackie Adama Latse as the legitimate Ga Mantse. Friends of the media, shockingly, late Honorable Ishmael Ashitey, to buttress his opposition to Boni King Tackie Adama Latse II, connived with Honorable Nii Adjiri Blankson, Mr. Lord Commey, and other influential officials in government, and Nuumo Gborbu Wulormo, the Ga Traditional Council, and Nii Tetteh Kwei to clandestinely install one Doctor Kelvin Tackie as Ga Mantse, with the stool name King Tackie Teiko Tsuru II from Teiko Tsuru We, on 20th October 2017. When in 3 days earlier, that is 17th October 2017, the Greater Accra House of Chiefs accepted Boni King Tackie Adama Latse II as Ga Mantse, and who has not been destooled or abdicated. Friends of the media, may we remind you that Kelvin Tackie was one of the candidates presented for vetting by elders of Abola Piamwe to Nii Yaw Tee Otoga II and the Jaase when it was vacant, the stool of paramount was vacant due to the demise of Nii Amugi, but he was disqualified. Before the vetting, all the candidates, including Kelvin Tackie, signed an undertaking to abide and endorse any of the candidates who would be selected for the position of Ga Mantse by the Jaase. Kelvin Tackie concluded his undertaking this, in quote, I quote him, "I finally agree to abide by my declaration stated above as conclusive and binding on me. So help me God." But he failed. To confirm the legitimacy of Boni Taki Ada Malatse II, on the assumption of office by the late Honorable Ishmael Ashitey as the Regional Minister for the Greater Accra Region, out of courtesy and in conformity with established practices, Boni King Taki Ada Malatse II sent him a congratulatory message dated 17th April 2017, in which he expressed the wish for a cordial relationship between the office of the regional minister and that of the office of the Ga Mantse. In reply dated 19th April 2017, the office of the Regional Coordinating Council acknowledged receipt of the letter from Boni King Taki Ada Malatse II and assured of its cooperation. To begin the frustration, the New Patriotic Party government, led by His Excellency Nana Akufo-Addo, through the police blocked Boni King Taki Ada Malatse II from the Ga Mantse Palace at North Kaneshie, and also his stool house at Abola in Ga Mashie, which was forcibly taken over by force of arms, led by retired police officer DCOP Kwesi Fori and one then Lieutenant Amui of the Ghana Army. Ladies and gentlemen, the acting Ga Sɛntsɛ, Nii Taki Kome David, then at the stool house, was arrested at gunpoint by the police and military officers, and the keys to the stool room was removed from his pocket and handed over to King Kevin Taki and his cohorts. As if not satisfied, the government, through Honorable Nii Adjiri Blankson, Lord Kome, Ga Traditional Council, Greater Accra Regional House of Chiefs, and the National House of Chiefs, expunged the name of Boni King Taki Ada Malatse II, Ga Mantse, from the National Register of Chiefs, without any justification, despite the fact that Boni King Taki Ada Malatse II has neither been destooled, abdicated, nor dead. And rather, they inserted into the register the name of Kevin Taki, also known as King Taki Teiko Tsuru II. Before these actions, Mr. Lord Kome, the Director of Operations at the Presidency, was heard viral on voicemail, assuring and bragging to one Nii Anan Agbo, spokesperson to Nii Ayi Bonte II, Gbese Mantse, that removal of Boni King Taki Ada Malatse's name from the Gazette was a secondary matter, but rather they were waiting on Nii Gbese to customarily swear in Kevin Taki in order to allow Gborbu Wulɔmɔ perform his rites, thus making way for Kevin Taki to fulfill all the customary rites performed for a Ga Mantse. Was not the Ga Mantse, but through Honorable Nii Adjiri Blankson and other elders of the party, the President Nana Akufo-Addo wholeheartedly assisted the installment of Kevin Taki, who now is a great chief in the country. Meanwhile, Boni King Taki Ada Malatse II was still the substantive Ga Mantse, performing his traditional and statutory duties with no hindrance. Finally, we wish to state that Boni King Taki Ada Malatse II and the Ga Jaase are peace-loving, who believe in the rule of law and will never allow any mishap to happen to the Ga State. Hence, our adherence to the law courts. However, this matter has prevailed for far too long, almost 18 years, and any further delay may cause consequences which have been prevented all this while. The patience of the people, more especially by the youth, is running out, and indications are that they can no longer wait. We therefore call for an urgent action. We wish to assure all Ga-Dangme that very soon, the rightful Ga Mantse, Boni King Taki Ada Malatse II, will be known by all. However, Yes, Boni Tackie Adamachi is coming back. He will come back. He will reign again. However, it should be known by all that the wheel of justice grinds slowly, but will surely come on to its logical conclusion. Whilst rule of law will overcome falsehood and peace will prevail in the Ga State, victory is not far from us, and we shall overcome. I say victory is not far from us, and we shall overcome. Adamalatse will come, and Ga State will work again. Ga will go forward again. Thank you. Copies of Has the chiefs allowed themselves for the political gurus to infiltrate their camps? That's one question. And when the court ordered to reinstate the name of Latse's Gazette, what was the follow-up by these chiefs? And what did they do? Thank you very much. The answer is simple. They removed the name of King Tackie Adamalatse from the Gazette and inserted that of King Tackie. Nii Ga, by the contents of the Chieftaincy Act, ought to write to the National House of Chiefs on the anomaly. That is what the law says. He did that, and there was no response. That compelled him to go to court, as was read in the statement. And here I have in my hand copy of the ruling from the High Court in Kumasi. Now, the High Court, having gone into the matter, saw the need that it was wrong for the National House of Chiefs to remove the name of Boni Nii Tackie Adamalatse. They therefore ordered the name to be reinserted within 14 days. This was in 2021, November, 11th of November. That was the order. So he gave the date and everything, 14 days in which they were to do it. So from 11th, it was going to end on 25th November, so that by 25th November 2021, they should have inserted his name. Unfortunately, National House of Chiefs went to appeal. They appealed against the ruling of the High Court and stayed the order so that they won't fall into contempt. And the appeal court granted the appeal. Since 2025 till now, in 2021 till now, they have never said anything about it. But that is what we were telling you. We know there were government influence and interference. But now, the rule of law is there. So sooner or later, we know that matter will be handled. For us to see the way forward. Good afternoon. My name is Solomon. But please, for the sake of my viewership, I would like to speak Twi. Sɛ ɛkɔba sɛ wɔ yɛn kasa ahodoɔ mu no, yɛte sɛ Mampanin dada Nana Akufo-Addo ɔwɔ hɔ no, ɛna ɛkɔba no sɛ wɔde owura anaasɛ ɔhene a yɛfrɛ no Nii Tackie Teiko Tsuru de si akonnwa so a na ɔkyerɛ sɛ ɔno na ɔyɛ ɔhene. Nti seesei a yɛanya aban foforɔ, yɛpɛ sɛ yɛsi ɔhene foforɔ a ɔno na ɛyɛ ɔhene a yɛagye atom sɛ ɔno na ɛyɛ Nkran anaasɛ Ga Paramount Chief ankasa. Sɛ ɛkɔba sɛ aban sesa foforɔ bi nso ba a, ɛnkɔba no sɛ obi nso bɛsɔre a ɔyɛ abusua bi bɛka sɛ yɛn na ahennie no anaasɛ adedie no ɛyɛ yɛn dea anaa? Patrɔ, me question nie. Meda. Sane yɛ biɛ kɛkɛ ji, wɔkɛɛ akɛ ayɛ Ga Maŋtsɛ, ni ji King Tackie Adamalatse. Ni NPP government ba, amɛbawo Kelvin. Ŋmɛnɛ government kroko eba. No kɛji eba lɛ akɛ wɔsaa wɔwo Nii Adamalatse, ani wɔsɛɛ ko, mɔ ko hu baŋ akɛ NDC wo, no amɛ amɛba, amɛbawo. Anaa enyɛ sane. Hetoo ni yɔɔ kɛkɛ ji, President ni ekane lɛ, statement ni ekane lɛ, he was very clear. He has not appealed to the government of the National Democratic Congress or His Excellency John Mahama to reinstall Adama Latse. Adama Latse has been installed since 2011. He has been gazetted since 2015. And we told you there were court processes. So we are going to abide by the court. That's why we said we believe in the rule of law. We are going to continue with the court processes so that in the event a judgment comes, nobody will say a government has come and has changed somebody. The law will take its course. Thank you very much. Mi diɛŋtsɛ mi hu miyɛ question. Jeffrey Ashley TV. Mi question ji, Ga nifeemɔ, wɔyɛ two edges aloo? Tamɔ kakla ayɛ hiɛ kɛ sɛɛ aloo? Nɔ nɔŋŋ ni mibiɔ nɛɛ ji, mina mɛi komɛi yɛ biɛ ni mina amɛ yɛ Kevin camp. Nakai mɛi hu nɔ, misaa mina amɛ hu yɛ Latse camp. Hewɔ, which is which? Ni nɛkɛ mɛi nɛɛ, mina akɛ, kɛ akɛɛ maŋjwalɔi lɛ, amɛfata he ko. Hewɔ mi question ji akɛ, Adegbɛ invite nakai mɛi, mi point mɔ ko, amɛdiɛŋtsɛ amɛle amɛhe. Hewɔ mibi akɛ, Adegbɛ invite amɛ aloo? Nɔ ni mitao mabi. Agoo, Ataa kɛ Awomɛi. Jikulɛ fɛɛ ni sumɔɔ ni migbele onaa, shi enɛ etsi mi ni wɔmagbele naa. Wɔba akɛ wɔbaafee press conference. The press conference feemɔ, mɛi pii ji nɔ ni akɛfeɔ. Taakɛ bɔ ni kɛ oho onu ona loo sɔɔtwe sɔɔtwe yɛ mli lɛ. No etsɔɔ akɛ kɛ oho do lɛ, no kɛ sama loo maŋ wo mli lɛ, ebaafite nɔ ko. Fɛɛ fite nɔ ko. Kɛji mɔ sumɔɔ akɛ ebabo wɔ toi, ni ekɛ wɔ aya, ekome sane. Ni kɛji ahu ebabo wɔ toi, ni etsake ejwɛŋmɔ, lɛ hu ekome sane. No hewɔ wɔshwieee mɔ ko. Wɔmiiba ni wɔhe mɔ fɛɛ mɔ. Mɔ fɛɛ mɔ ni baaba, wɔbaahe lɛ. No hewɔ wɔjieee nɔ ko mli. Tswa ni omanye abla wɔ. Minyɛ Ga fɛɛ youth lɛ naa. Sane pɛ ni mitao mabi pɛ ji akɛ, migbɛi ji Kwabena Olibi Joe ni ale. Shi migbɛi ji Kwabena Aboagye Osei Bonsu. Nɔ ni yɔɔ mli pɛ ji akɛ, Abola, Teiko Tsuru We. Nɔ ni mile ji akɛ, maŋtsɛyeli lɛ, aye yɛ Teiko Tsuru We momo. Ni bianɛ, eshɛ Abola Piami. Ani Abola Piami bii lɛ, amɛwili, ni eja amɛtsui mli akɛ, amɛkɛ nii ha wɔtsɛ Adama Latse, ni ji Abiasuma lo? Misane ni mitaoɔ ni mabi nɛ. Because wɔtsɛ Kevin kɛɛ eye yɛ Abola Piami. Wɔtsɛ Adama Latse hu kɛɛ eye yɛ Abola Piami. Wɔmiibi akɛ, wɔkɛ confuse wɔ oblahii abii fɛɛ yɛ Ga. Wɔleee mɔ ni akɛ nii lɛ ha jogbaŋŋ. Ni Abola Piami bii lɛ hu lɛ, tsɛmɛi komɛi jɛɔ ni amɛfeɔ press conference. Amɛyɔɔ akɛ, amɛkɛ nii hako mɔ ko, mɔ ko, mɔ ko. No hewɔ miitao mabi ani tsɛmɛi, amɛkɛha, nɔ amɛkɛha Kevin loo wɔtsɛ Adama Latse? Question ni miitao mabi nɛ. Ekomɛi yɛ wɔteŋ, amɛbaawie. Shi dani mikɛbaaha lɛ, miitao ma clarify nɔ ko maha minyɛmi nuu. Kɛ mɔ ko kɛɛ yɛ biɛ, aloo mɔ ko ebakɛɛ nyɛteŋ mɔ ko akɛ Kevin kɛ Adama Latse fɛɛ kɛɛ amɛmiiye Ga Maŋtsɛ yɛ Abola Piami najiaŋ, ebɛ mli nakai. Eyɛ mli akɛ beni abi Abola Piami ni amɛha mɛi ejwɛ. Minyɛmi Ayitey Canada ni bɛ jɛi. Kuja Okai, Nii Adama Latse kɛ Kevin Taki. Mɛi ejwɛ ni akɛbaha Nii Yaatey Oto Ga kɛ jaase lɛ. Kuja Okai, eba vetting. Wɔnyɛmi nuu Nii Ayitey Canada kɛ Nii Adama Latse kɛ Kelvin ji mɛi ni ba. Ni jaase lɛ kwɛ mi lɛ, amɛ choose Adamalatsɛ. Ni amɛ abɔ ni mitsɛ nɛɛ fɛɛ, amɛ sign statement. Kɛkɛ ji ni eya nɔ ko nyɛbaana. Fa kɛ miwie no obaana kɛ undertaking lɛ ni Kelvin sign lɛ, kɛfɔ nɔ oha mi. Amɛ sign an undertaking ni tsɔɔ akɛ mɔ ni abaawo lɛ yɛ ejwɛ mli lɛ, fɔ bi lɛ baapia. Nɔ nɛ, enɛ Kelvin undertaking nɛ. Nyɛbaana, kɛ nyɛkane lɛ. I, Kelvin Tackie of Abola Piam Royal Ruling House, having been selected by my family and customary nominated as a candidate by Abola Piam We in its capacity as the present Royal Ruling House, vested with powers and authority to nominate candidates. The four, constituted by the four ruling houses, namely Teiko Tsuru We, Tackie Comey We, Amugi We, and Abola Piam, solemnly declare my total fidelity to the process of selection as customary mandated. No lɛ ji mɔ ni e-sign. Shi naagbee naa ofainɛ, nɔ ni wɔ, ewie nɔ ko, ni majie nakai statement lɛ. Mikɛɛ kɛbaha lɛ, ofainɛ nyɛna tsui. Kelvin lɛ, jeee Teiko, jeee Abola Piam We lɛ dɔŋŋ. Ni aye lɛ yɛ jɛmɛ ni eshi lɛ, ni lɛ tee Teiko Tsuru We agbɛnɛ. No, kɛ okwɛ gazette lɛ ni amɛfee yɛ Kumasi lɛ, Teiko Tsuru We, amɛwo lɛ yɛ. Ni egbɛi diɛŋtsɛ Nii Teiko Tackie lɛ, Teiko Tsuru We sɛi gbɛi. No, Amugi, Teiko Tsuru We kɛ awo lɛ yɛ nɔ nɛɛ. Shi jeee Abola Piam. No, wɔ Ga kusum naa hu Abola Piam ashi. No, eshɛko Teiko Tsuru We. Shi maha Piam onukpa yoo lɛ kome atsa nɔ. Wɔkɛ maŋtsɛyeli ni ji Abola Piam lɛ, wɔkɛ maŋtsɛyeli hako Teiko Tsuru We. Eyɛ mli akɛ Nii Tackie Adamalatsɛ ejɛ Teiko Tsuru We. Shi wɔ Ga kusum lɛ, kɛ eshɛ shia ko ni amɛnaaa mɔ ko kpakpa yɛ amɛshia ni amɛbaawo, aloo amɛnaaa mɔ ni sumɔɔ akɛ eta sɛi nɔ, amɛnyɛɔ amɛmaa mɔ ko kroko kɛjɛɔ he ko. No hewɔ Nii Adamalatsɛ, wɔ Piam bii lɛ, wɔma lɛ. Teiko Tsuru, Teiko Tsuru, Teiko Tsuru lɛ ni atsɛɔ. Teiko Tsuru lɛ, Piam bii ni yama lɛ, ni ebaye maŋtsɛ yɛ Piam gbɛi mli. Dani afee mɛnɛ we, mɛnɛ we, mɛnɛ we, ni akɛ egbɛi fo Teiko Tsuru We. No hewɔ Teiko Tsuru, ajɛɛɛ Teiko Tsuru We he ko ni awo lɛ maŋtsɛ. Shi Piam bii ni to lɛ maŋtsɛ. No hewɔ kɛ ŋmɛnɛ ni ato, ma mɔ ko, Nii Adamalatsɛ, ni ato lɛ maŋtsɛ, no etsɔɔɔ akɛ Teiko Tsuru We yoo fɛɛ, Teiko Tsuru We yoo yaye gbɛ, ni lɛ ebaye maŋtsɛ. Ni no hewɔ ni Kelvin baate shi ni ebaye maŋtsɛ. Miikɛɛ nyɛ nɔ ni ji anɔkwale. Miikɛɛ nyɛ nɔ ni ji anɔkwale. Akɛ Teiko Tsuru ni ji Kelvin lɛ, eshɛko amɛshia. Ni afee we, afee we, eshɛko amɛshia. Anɔkwale mɔ ko sumɔɔ ya kɛ papa sita lɛ obi lɛ. Etsumɔ naa bamɔ, ni akɛ shika ba mli. Koni wɔwo ebi lɛ yɛ Piam mli. Shi wɔle akɛ jeee Piam yoo ji lɛ. Ni wɔyamako lɛ hu. Ni wɔnyɛ wɔwo lɛ. Epapa kɛ shika tsu. Ekɛtsu amui mɛi kɛba nɔ. Dani ekɛtsu mɛi krokomɛi hu lɛ kɛba nɔ. Yɛ abɛka. Ni shwie fɛɛ. Wɔ Teiko Tsuru lɛ ni ji Kelvin lɛ, eshɛko ebe. Ni ebe ebe ni eye. Ni Piam bii lɛ wɔwoko mɛi nɔ. Wɔwo Adamalatsɛ. Lɛ ji wɔ maŋtsɛ. Lɛ ji Ga fɛɛ maŋtsɛ. Ni eshɛ wɔnɔ hu yɛ Piam mli. Ni wɔtee court be ni awo Joe Brunson lɛ. Wɔtee court ni aye sane. Ni court ha wɔ gbɛ yɛ Dodowa akɛ wɔya wɔwo wɔ maŋtsɛ. Dani wɔbawo Adamalatsɛ. Ewa jɛ du. Wɔwo lɛ yɛ gbɛ.